Kenre monro yasengnge takwa, makkeda Nabitta Muhammad, "At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna." Nabampai arona Nabitta, "At-taqwa hahuna." Yasengnge takwa okkoi aroe monro. Yasengnge takwa okkoi aroe monro. Napakkole ketellu Nabitta sallallahu, okkoi aroe monro. Jadi pakessingi iya, pakessingi iya, okkoi ri lalenna aroe, bettuanna atie perlu pakessingi. Apa iyako makessingni atie, insya Allah makessing manenni itu sisa naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabbicara makessing, mappangkaurengngi degaga tau nasolangi. Bicaranna papole deceng, pangkaurenna papole deceng. Nasaba itu nasesengnge selleng, al-Islamu man salimal muslim min lisanihi wa yadihi. Yasengnge selleng salama na mappassalama. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasa ri essona uleng Ramalang nasaba teppe. Iyaro teppe'e amalan hati. Okkoi atie monro. Iyatu bicara sibawa pangkaurengnge tanra-tanranami atie. Tanra-tanranami atie iyatu. Jadi makkeda Nabi sallallahu, nigi-nigi tau mappuasa nasaba teppe nennia ihtisab, maddennuang maraja appalang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appalanna Puang Allah Ta'ala natajeng, riona Puang Allah Ta'ala natajeng. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Maka yaddampengi manengngi sininna dosana iyaro pura labe'e. Iya nampai bersemangaki untuk duppaiwi, moloiwi iya uleng mabbarakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba jancinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tau mateppe'ki, makkeda agi-agi napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti makkoro. Pasti makkoro. Jadi amalan hati, amalan lahireng, sigabung ri lalenna uleng Ramalang mancaji saba naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sininna dosata. Di hadis lain narampe Nabi sallallahu, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Man qama Ramadana, nigi-nigi tau tettongengngi wenninna uleng Ramalang. Ulama menafsirkan makkeda sempajang tarawih, natettongengngi sempajang tarawih ri wenninna uleng Ramalang, itu adalah qiyamu Ramadan. Apa iyaro sempajang mangaribie, sempajang isya, sempajang subuh engka memeng, modena Ramalang engka to, tapi iyaro sempajang tarawewe khusus untuk Ramalang. Degaga tarawih saliwenna uleng Ramalang. Jadi makkeda tu panritata, iya nakkattaiya Nabitta koro, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau tettongengngi wenninna uleng Ramalang, tettongengngi sempajang wenninna Ramalang, nasaba teppe'na, teppe'. Kemudian ihtisab, addennu maraja ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natajeng, addampengenna Puang Allah Ta'ala natajeng. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Maka yaddampengi dosana iyaro pura labe'e. Jadi amalan hati gabung dengan amalan lahiriah. Atitta sibawa lanro aleta maccio makkasuwiyang ri lalenna uleng Ramalang. Ri lalenna hadis laingnge narampai Nabitta Muhammad sallam, "Man qama lailatal qadr imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tettongengngi sempajang ri wenninna Lailatul Qadr, siwennimi iye terjadi. Yapuro tarawewe suleng 29, wenni tijaji 30. Tapi Lailatul Qadar siwennimi iye. Ko maupakki talolongeng iyaro pas massempajakki iyaro ri wenninna Lailatul Qadar, nasaba teppe'ta nennia rennutta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dosata iyaro pura labe'e. Jadi, sigabung pi iyaro amalan batengnge sibawa amalan lahirengnge. Jadi, bahasanata tu mario manekki seddi, bersemangat manekki seddi, melo mulu iya kada opo, mudah-mudahan kasi udapi uleng Ramalang. Allahumma ballighna Ramadan. Talampireng kasi umuruku, Puang, udapi iyaro uleng Ramalang. Sebab muddani ladde ka, Puang, ku Ramalang, sebab magi istimewa ladde iyaro ulengnge. Istimewa ladde ero ulengnge. Bahkan iyamiro bawang wenni Lailatul Qadar, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko engkaki makkasuwiyang ri wenninna iyaro, maserro lebbii naiya makkasuwiyangnge selama 1000 uleng. Khairum min alfi syahr. Maserro lebbi iyaro, na iyaro makkasuwiyangngi selama 1000 uleng. 1000 uleng, 83 taung patampuleng. Luar biasa. Luar biasa. Na iyaro siwenni bawang. Iyanatu ampai tau mateppe'e, maladde nuddani iya gagae iye, maladde nataja iya gagae iye. Nasaba, magini parenta tauwe iyaro mappuasa, ko irita ri lalenna Quran malebbi'e dalam surah Al-Baqarah ayat 123, makkeda Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." E sininna ata mateppe'ku, pura iwajikengngi pada riko maneng tu mappuasako, pappada-pada toha mappuasana iyaro umma-umma maddioloe. Sarekkuammengngi engkako ritu bertakwa. Sarekkuammengngi engkako riko tu bertakwa. La'allakum tattaqun. Kenre monro yasengnge takwa, makkeda Nabi Muhammad, "At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna." Nabampai arona Nabi ta, "At-taqwa hahuna." Yasengnge takwa okkoi aroe monro. Yasengnge takwa okkoi aroe monro. Napakkole ketellu Nabi sallallahu, okkoi aroe monro. Jadi pakessingi iya, pakessingi iya, okkoi ri lalenna aroe, bettuanna atie perlu dipakessingi. Apa iyako makessini atie, insya Allah makessing manenni itu sisa naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabbicara makessing, mappangkaurengngi, degaga tau nasolangi. Bicaranna papole deceng, pangkaurenna papole deceng. Nasaba itu naseng selleng, al-Islamu man salimal muslim min lisanihi wa yadihi. Yasengnge selleng salama na mappassalama. Salama tauwe pole ri bicaranna, salama to tauwe pole ri pangkaurenna. Jadi ko sipa selleng napusipa tauwe, degaga sussa tuwo ri lebo'na tanae. Iyako selleng yewa mabbali bola, manyameng nyawata. Iyako deki gaga najampangeng bolata, najampangekki wija-wijatta, najampangekki olokkolota, saba magi selleng yewa mabbali bola. Nasaba iko selleng, iyako aslinna mo selleng, iya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti salama na mappassalama. Iyako engka nasalai bolata, biasa mi ale makkeda cinampe mi, tapi tappa engka halanga. Engka iyaro tau ikunjia keluargata, misalnya tappa engka musibana, mancaji monroki, makkalalekku salaiang, misalnya matei dan seterusnya, langa tanri laca, palla tanri laca. Tapi karena selleng tewa mabbali bola, makkeda tette laleng degaga marigaga na selleng bali bolaku. Anak tasalai, wija-wija tasalai, makkedai de namakessing bali bolaku. Napabbiringekki wija-wijatta. Nolli wija-wijatta lao bolana, laoki mena to lao bolana. Iyako napanre anakna, napanre ti anakta, wedding jaji ku melo suro matinro, makanjapi onrong tinrona anakta, na onrong tinrona anakna, saba magi selleng yewa mabbali bola. Nah, iyaro naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabbali galung iko selleng makessing. Iyako aslinna mo sellengnge. Mabbali daraki makessing. Namo de to lo dare e kongka gagatta kutu matasa lokata, panasata, panretta, sala cedde natabbangengi, nantaraka topi lo bolata, sebab magi sella yewa mabbali dare. Iya naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya tu sellengnge salama napassalama. Salama i pada-padanna selleng pole ri bicaranna sibawa pole ri pangkaurenna. Itulah buah daripada takwa. Takwa. Atie perlu ipakessingi. Nasaba iyatu angke'na rupa tauwe ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole okkoiro atinna sibawa pangkaurenna. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ajsamikum wala amwalikum, walakinnallaha yanzuru fi qulubikum wa a'malikum." Makkeda Nabitta, itu Puang Allah Ta'ala, tannia tu lanro alemu nita, tannia tappamu nita, tannia tu parampu nita, tapi iyani te Puang Allah Ta'ala atimmu sibawa pangkauremmu. Jaji ati sibawa pangkaureng, iyamitu nanilai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau riolota, tu panritata, namo sapeda sikke'mi mupake, bola dare'mi munrui, iyako makessingi atimmu na makessing pangkauremmu, malebbiko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Namato oto ulaweng mupake, bola ulaweng munrui, iyako majai atimmu na maja sipa'mu, matunako ri sesena Puang Allah Ta'ala. Degaga angke'mu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro ninilai Puang Allah Ta'ala, atinnami tauwe sibawa pangkaurenna. Iyantu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Iya kaminang malebbi'e ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu tau kaminang bertakwa. Kaminang bertakwa. Kaminang makessing atinna, kaminang makessing pangkaurenna. Iyana akkattana, iya nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mappuasa, la'allakum tattaqun, supaya mulolongengngi iyaro, mucapai iyaro derajat takwa. Makanya ko mappuasaki itu intinya pengendalian diri. Nasaba ko mappuasaki, nutullemi kendalikangngi aleta, insya Allah weddingngi tadapi iyaro derajat takwa. Ikendalikan pakkita, ikendalikan parengkalinga, ikendalikan bicara, ikendalikan pangkaurengnge, insya Allah kita akan bisa sampai ke derajat takwa. Engka tau mappuasa, demi nanre naseng alena mappuasa. Demi ninung naseng alena mappuasa. Tette mati mappau-pau ri monri, tette mati maceko-ceko. Iyaro litere'na napake wettunna dangka dena ramalang, litere jengki nasangnge ogie. Yasengngi silitere de pale nagenna, iyako mangelli litere loppo napake, iyako mabbalu litere biccu napake, iya matoro napake ko ramalangngi. Tidak mampu mengendalikan dirinya, tidak akan bisa sampai ke derajat takwa. Jadi inti daripada puasa itu adalah pengendalian diri. Jadi ko mappuasaki, de nawedding iyaro sembarang ipau, sembarang irita, sembarang yangkalinga, sembarang ipogau, de nawedding. Nasaba ero sangnge puasa, perreng, yasengnge perreng, iperrengngi dena irita anu majae, iperrengngi dena ipau bicara majae, iperrengngi dena yangkalinga anu majae, iperrengngi dena ipogau iyaro anu majae. Jadi rukonna puasa niat sibawa perreng. Iperreng maneng pa iyaro, maka bulan Ramadan ini bulan latihan untuk mencapai derajat takwa. Maka luar biasa memang itu mappuasa itu luar biasa. Yasengnge takwa, paddupa-dupa tau pattaro tu panritata. Ubay bin Ka'ab, makanya Ubay bin Ka'ab, yasengnge takwa tu naitane ko pangulutta korong aga yaseng takwa. Makanya Ubay bin Ka'ab biasa ko kemalaleng okko alla rumpue makkeaga dorinna. Nakkeda iya biasa. Nakkeda maga ko malala ko ko alla rumpue mega dorinna, makkeda hati-hati ka aja upejja dori. Makkeda itulah takwa. Ri lalenna tuo-tuongemmu iya hati-hati ko, aja mupariki. Maka istilahna iyatu takwae maddupa-dupang, iya ko Indonesia makkadai mengerjakan seluruh perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan Allah. Napagau maneng sininna nasuroangnge Puang Allah Ta'ala, makessing sempajanna, makessing sada'na, puasana, sekke'na, abbali bolanna, Allah binengenna, abbali galungenna makessing maneng, degaga napagau iro nacacca Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau menurut orang Indonesia, meninggalkan seluruh yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Ibnu Mas'ud, makkeda Ibnu Mas'ud, yasengnge takwa al khaufu bil jalil wal amalu bit tanzil war rida bil qalil wal istidadu li yaumir rahil. Yasengnge naseng takwa al khaufu bil jalil, liwa tauna okko Puang Allah Ta'ala. Degaga natau sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji degaga kesempatanna makabbu anu masalah, anu maja, nasaba mage toli nisseng makkada iyaro Puang Allah Ta'ala masarro parissengenna, masarro paringkalinganna, masarro pakkitanna. Innallaha sami'un alim. Iyaro Puang Allah Ta'ala masarro paringkalinganna, masarro parissengenna, bettuanna degaga de nangkalingi Puang Allah Ta'ala, degaga de nissengi Puang Allah Ta'ala. Innallaha sami'un basir. Iyaro Puang Allah Ta'ala nisseng maneng agagae, naita maneng agagae. Naseng maserro, maha mendengar dan maha melihat. Iyanatu bertakwa iye. Jaji tuli engka nasedding iyaro Puang Allah Ta'ala mawasiwi, al khaufu bil, matau ladde ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naripagi to panritata makkada matau ko Puang Allah Ta'ala, matau ko engka parentana Puang Allah Ta'ala de napagau'i, matau ko engka anu nacacca Puang Allah Ta'ala napagau. Wal amalu bit tanzil, ayasa wal amalu bit tanzil, iyanaritu sininna ibadana pakkasiwianna engka maneng dalilna, engka maneng aya'na, engka maneng haddese'na. Batena massempajang engka maneng haddese'na, batena mappuasa engka maneng haddese'na, batena massengka engka maneng aya'na, dan seterusnya. Degaga najama dalam bentuk ibadah kecuali engka maneng dallelena. Wal amalu bit tanzil. Jadi itu masyarakat tu maupaki karena de tepaja magguru. Ulang-ulang itu limelli ustaz, maccaramaki, pengajariki, dan seterusnya. Nasaba magai meloki sedding iyaro isisi ero pangkoretta aja kamma engka mopa pale ya sala, yaseng ituju, yako ya guru ini, ipajaini iyaro nacacca Puang Allah Ta'ala, nipako iyaro napuji Puang Allah Ta'ala. Okkoni monro kelebihanna tauwe maggurue. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, malebbi iya takku nasaba teppe'na sibawa parissengenna. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Nomor tellu naseng, yasengnge takwa, warida bil qalil, rida dengan yang sedikit, mappasikuah. Siaga dalle riwerengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, berusahai napake ri napure Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian berusaha natambaiwi, tapi de nengka namasalah pahang, de nengka nanoko-noko. Nasukkuruki engkae napaggenna anu cedde'e, itu namanya rida dengan yang sedikit. Memang iyaro tauwe okko lino iya de napada-pada maneng dalle'na. Nasaba tennia tau lino matu riasengnge dalle. Pada-pada laonna galungnge engka malisa, engka makurang. Saba magai? Tennia paggalungnge matu riasengnge dalle. Puang Allah Ta'ala mata matu riasengnge dalle. Jadi rida dengan yang sedikit. Mo cedde'mi dalle'na nasukkuruki to. Siko mi je bu isa'na da galungnge nakkeda nomboji tu pacedde ku mabbaraka'mui. Mo cedde'mi narekko mabbarakka'mi, bettuanna yanre madisi, yanre salama, aga nagunana mega narekko ipake maddottoro, ipake marrumah sakit. Nala ipanga dan seterusnya. Rida dengan yang sedikit. Dena tucenga ri lalenna anu jama-jamang linoe. Tapi ko jama-jamang akhirat cengai, iko jama-jamang lino cukup. Unzur ila man huwa qala, unzur ila man huwa asfalakum wa la tanzur ila man huwa fauqakum wal ajdaru alla tazdiru ni'matallahi alaikum. Makkeda Rasulullah, iya ko urusan lino, cukup ko aja mucenga. Upanna-upanna mutu dicenga, demmelo cukup, maka muwatang itu, musukkuruki itu, engka naweriko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ciri-ciri orang bertakwa itu, nasukkuruki aga riwerengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Megi waramparanna, mega tina pake napure Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cedde waramparanna, ya terbatas tomi napake na Puang Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ero Puang Allah Ta'ala de to nengka napasse atanna. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nengka upasse atakku jamai jama-jamang de nulle jamai. Ya bayangkani solo-solotta makkeda yanu massumbang 1 miliar, alhamdulillah. Tau maupa iyatu, sogi okko lino, sogi okko ahera. Nasaba engka, tapi idi ko de nerulle melo iyaga, tapi manfaatkan apa yang ada. Wal istidadu li yaumir rahil, mattongeng-tongeng pagau'i jama-jamang ahera iyaro meloe nangujui. Nattongeng-tongengi massempajangnge, nattongeng-tongengi mappuasae, nattongeng-tongengi mangajie dan seterusnya. Inilah tanda-tanda orang yang bertakwa. Iyanatu ampai kalau orang bertakwa pasti salama, salama okko lino, salama okko ahera. Sining tau engka hadir, iyanu dapi palettukekki ri lalenna siruntuketta iya karena keterbatasan waktu. Mudah-mudahan nalampirengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala umurutta, nadapi uleng mabarakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala cenning ati, nalettokki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala awatangeng, apaullengeng untuk pogau'i sininna amalan-amalan iya weddingnge nassabari namega amala sebagai buku temmawari untuk moloiwi esso pamale'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.